Ơi Pang yă Don hăng ƀing gơyut hmư̆ bruă. Tơlơi ih khan, tơdăm rin rơpa mơ̆ng djuai ania hơdeng, ră ruai kơ tơdăm thrit thruai rin ƀun, samơ̆ triăng kơtang biă. Yua anŭn mơ̆n, ñu pơwih ƀơ̆ng đĭ tui, dưi pơdŏng sang, dŏ bơnai, hăng hmâo ană nge ƀiă truh hrơi tơkeng laih. Mơ̆ng tơlơi khan anai, pơdah pơƀuh tơlơi kiăng khăp, tơlơi kơtưn mơ̆ng ană mơnuih ta, găn rơgao tơlơi tơnap tap rin rơpa, tơlơi lông đah mơ̆ng ĕp ƀuh tơlơi hơdip djŏm ak. Ƀơi anai, rơkâo kơ Ơi Pang yă Don hăng ƀing gơyut hmư̆ tơlơi khan, tơdăm rin rơpa. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀơi sa boh plơi anŭn hmâo sa čô tơdăm thrit thruai ƀun rin. Blư̆ kŭp blư̆ đang hăng đang hmua, pơ glai klô, abih thŭn anai truh kơ thŭn adih mơ̆ tơnap tap ƀun rin, ăt ƀun rin tơnap tap mơ̆n. Ñu hơdip amăng sa boh rơnưh tơi. Ñu ƀu hmâo kông ngăn hơget ôh rơngiao kơ sa ƀĕ tơgă čĕng mơta, sa ƀĕ thŏng ƀah, sa dua boh get ia hăng sa blah tuai đŭt tơi rơi. Yua kơ ƀun rin đơi, anŭn ñu ƀu hmâo bơnai dra hơpă teng nao ôh. Rơbeh kơ 30 bơyan kyâo glai pơplih hla. Rơbeh kơ 30 wơ̆t ană plơi ƀơ̆ng Tết huă asơi hlơi laih mơ̆, ñu ăt ƀu hmâo ană bơnai mơ̆n, hel hŏl hơjăn. Lu mlam mơmŏt dŏ pơmĭn ƀu thâo pĭt. Ñu pap ñai kơ drơi pô ñu. Sa wơ̆t dŏ pĭt wơr hĭ, ñu rơpơi ƀuh sa drơi čim mah. Čim mah găm ƀơi bra ñu hăng mơñi, hơdôm jua mơñi mơak biă. Čim mah tơña blah kơ tơlơi hơdip mơda ñu, hăng ñu hmâo ruai glaĭ kơ čim hmư̆. Čim mah lăng pap kơ ñu laih anŭn ăt hia tui mơ̆n. Čim pơtă ñu: Ih hyu ĕp yang bĕ kiăng kơ tơña kơ bưng bôt, laih anŭn čim pơr đuaĭ phiar. Pô tơdăm ƀun rin anŭn mlư̆ mơdưh, hing hŏng lăng nao ƀơi djuh dŏ jă amăng krah sang. Mlam anŭn mơtam, ñu pơsit hyu ĕp yang, ñu djă ba sa boh get ia, sa boh jong luih, hăng sa blah tuai ber. Pô tơdăm anŭn rŏk nao gah hlâo ia krong Pôkô. Čư̆ siăng glông rơngit, glai klô pum pam ŭp ap, hyuh rơăt tret mơ̆ng čư̆ gluh đĭ, ñu rơbat ƀu thâo hơdôm hrơi hơdôm mlam ôh. Hmâo sa mlam, ñu ƀuh sa boh plơi anet kơtuai jơlan, hăng rơkâo mŭt sa boh sang kiăng kơ đih pĭt mơmŏt. Yă tha pô sang dŏ ŏm kơtor kơ ñu ƀơ̆ng, tơña kơ bruă mă mơ̆ng ñu. Pô tơdăm anŭn laĭ glaĭ lĕ: Kâo hyu ĕp yang kiăng kơ tơña lăng, yua hơget ñu ƀun rin tơnap tap. Yă tha hmư̆ tui anŭn mơak biă, hlŏng gơnang kơ ñu tơña lăng, yua hơget phŭn boh get pơ đang ñu hrŏng hyu hlum hlam tui anŭn mơ̆, ƀu ƀuh bluh bơnga hơdai boh hơget ôh. Pô tơdăm ƀun rin tŭ ư hĭ mơ̆n, hăng mơguah tơdơi ñu rơbat nao dơ̆ng, rơbat nao nanao rŏk tui ia krong. Tơnŏng kơ anăp nao gah čư̆ glông mơ̆ đĭ nao. Nao hmâo hơdôm hrơi, ñu ƀuh hmâo sa boh plơi anet, hmâo pă rơma boh sang. Gleh đơi ñu weh mŭt amăng plơi rơkâo pơdơi đih pĭt. Pô sang lĕ sa čô đah kơmơi thŭn tha laih, ƀu hmâo ană rơkơi hmư̆ hing lĕ, hơdip klă triăng mă bruă amăng plơi. Ƀuh pô tơdăm gleh đơi, pô bơnai anŭn tơña kơ ñu nao pơ hơpă. Pô tơdăm laĭ glaĭ: Nao bưp yang kiăng kơ tơña lăng yua hơget tơlơi hơdip ñu tơnap tap ƀun rin. Pô bơnai anŭn ăt gơnang kơ pô tơdăm anai mơ̆n, pioh tơña brơi yua hơget ñu aka hmâo ană rơkơi. Pô tơdăm ăt tŭ ư mơ̆n, mơguah hrơi tơdơi, lŏm huă asơi mơñum tơpai giŏng, pô tơdăm glaĭ nao dơ̆ng. Tal anai ñu ƀuh pô ñu hmâo pran biă, rơbat tañ hloh, khă jơlan glai tơnap tap nao rai hai. Pô tơdăm nao giăm truh sa blan lĕ truh yơh pơ ia krong prŏng, găn gah anăp, jơlah ia ƀlăng, ƀu hmâo sŏng nan hơget ôh. Ñu rơngot dŏ lăng ia krong prŏng, ƀu thâo ngă hiư̆m pă kiăng kơ dưi găn ia. Ñu dŏ pơmĭn či pơwơ̆t glaĭ samơ̆ pơmĭn nao kơ tơlơi ƀuăn hăng yă tha hăng pô bơnai ñu bưp anŭn, ñu khŏm nao dơ̆ng. Ñu pơmĭn mŭt amăng glai koh kram pơ-ô pơkra rơkĭ găn ia. Lŏm giăm či nao lĕ ñu hmư̆ hmâo arăng iâu ñu. Pơ hang ia krong hmâo sa drơi bia prŏng biă, bă kơ grih ñĕ ñrĕnh hăng ƀrơm kơ tơgơi ñu. Pô tơdăm dŏ kơtuă samơ̆ kơnơ̆ng kơ Ƀiă kơ anŭn pô tơdăm djă jông, prăp lui kơdông glaĭ. Bia ƀuh tui anŭn truh pơhiăp laĭ hăng pô tơdăm lĕ. Ñu laĭ ñu kiăng djru pô tơdăm găn ia, ƀu djơ̆ či ƀơ̆ng añăm pô tơdăm anŭn ôh. Pô tơdăm mơak biă hlŏng đĭ hăng glông rŏng Bia. Truh tŏng krah ia krông, Bia tơña kơ pô tơdăm nao pơ hơpă. Pô tơdăm laĭ Bia thâo lĕ. Ñu hyu ĕp yang kiăng kơ tơña lăng yua hơget ñu ƀun rin tơnap tap đơi. Yua hơget phŭn boh get yă tha ƀu hmâo boh. Yua hơget pô đah kơmơi anŭn ƀu hmâo rơkơi. Bia hmư̆ tui anŭn, ăt rơkâo kơ pô tơdăm tơña brơi mơ̆n yua hơget ƀu dưi pơplih amăng rơnŭk pơkŏn. Khă hmâo hơdip ƀơi črăn ia krông anai hơdôm rơtuh thŭn laih. Pô tơdăm ƀuăn amra tơña brơi bruă anŭn kơ Bia. Laih anŭn rơbat nao dơ̆ng, pô tơdăm đĭ hăng rŏng čư̆ siăng glai klô, wă dơnăm kiăng kơ rơbat đĭ. Hmâo sa rơwang yang blan rơđah. Abih sa bơyan răng ra mơñi lĕ, ñu truh pơ sa kơčŏng čư̆ glông glin. Dơnăm glông kơpal khŏp, gleh đơi ñu dŏ pơdơi ƀơi yŭ phŭn kyâo yơ ai hăng pĭt wơr hĭ. Tŏ tơnŏ ñu ƀuh sa čô ơi tha blâo kang kŏ phung, klĭ kliăng hơhur, tŏ kơ jra rơbat nao pơ anăp ñu. Pô tơdăm thâo anŭn lĕ yang. Ƀuh pô tơdăm yang tơña: Pơpă ih nao mơ̆ ƀô̆ mơta nă hlăk hluai drơi jăn breh bruai anai? Pô tơdăm laĭ glaĭ lĕ ñu hyu ĕp yang kiăng kơ tơña lăng bưng bôt ñu. Yang klao hăng laĭ: Ih laĭ tañ wơ̆, adai giăm rơđah laih, kâo dŏ gun bruă pơkŏn dơ̆ng. Pô tơdăm ƀun rin sol rơngol tơña kơ yang lĕ yua hơget phŭn boh get yă tha ƀu hmâo boh, pô bơnai adih ƀu hmâo rơkơi, Bia tha pơ gah kơdih hăng ia ƀu thâo pơplih jing mơnơ̆ng pơkŏn đơđa. Pô tơdăm phrâo tơña tui anŭn lĕ yang yơr tơngan laĭ pơthâo kơ ñu pơdơi tơña: Ih klơi yơh ƀơi phŭn get anŭn kơ yă tha. Dŏ bơnai ƀu hmâo rơkơi ngă bơnai ih. Hăng laĭ kơ Bia lĕ ĕk tơbiă boh keo yôm mơ̆ng mơbah ñu. Laĭ tui anŭn giŏng yang tŏ kơ phiăr lơleh. Pô tơdăm anŭn mlư̆ mơdưh hăng ƀlŏk hơdơr lĕ pô tơdăm aka tơña giŏng tơlơi phŭn yua hơget ñu hin tơnap anŭn. Ñu ƀuh ƀu mơak ôh, hăng ñu pơwơ̆t glaĭ. Nao truh pơ ia krông anŭn, Bia tha tơbiă čơkă ñu hăng ba ñu găn ia. Pô tơdăm laĭ hăng Bia tơlơi yang hmâo pơtă ñu. Bia ngă tui, ñu ĕk tơbiă sa asar boh keo laih anŭn brơi kơ pô tơdăm anŭn. Črăn Bia prah kơtang tit hăng jing hĭ sa drơi bia anet djŏp pran tơbiă đuaĭ mơ̆ng ia krông krĕt kruai anai. Pô tơdăm anŭn djă ba boh keo yôm glaĭ. Ƀơi jơlan ñu bưp pô đah kơmơi ƀu hmâo ană rơkơi. Pô bơnai anŭn tơña pô tơdăm kơ tơlơi laĭ glaĭ mơ̆ng yang. Pô tơdăm laĭ hăng pô bơnai anŭn tơlơi yang laĭ. Pô bơnai ƀuh mlâo samơ̆ tŭ ư dŏ kơ pô tơdăm anŭn. Dua rơkơi bơnai gơñu rơbat glaĭ pơ sang dơ̆ng. Ƀơi jơlan glaĭ pơ sang, rơkơi bơnai ƀun rin weh nao čuă sang yă tha. Yă tha čuh mơnŭ jak iâu dua rơkơi bơnai ñu ƀơ̆ng huă giŏng tơña pô tơdăm anŭn bưp yang. Dưi thâo, yang laĭ khŏm klơi phŭn get. Yă tha hlŏng pơđar arăng klơi phŭn get. Ƀiă kơ anŭn, arăng ba glaĭ kơ yă tha dua boh rêu bă kơ jông tơgă čŏng đơđa bơngač rơđah. Yă tha mơak biă, ñu brơi kơ rơkơi bơnai ƀun rin sa boh rêu. Rơkơi bơnai gơñu bơni kơ yă tha laih anŭn gui glaĭ pơ sang. Hmâo jông gă phrâo, rơkơi bơnai gơñu buih ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ pơdrŏng đĭ. Ƀu sui mơ̆ng anŭn, ñu hmâo lu đang hmua pơdai kơtor, boh get boh plơi. Bơyan yuă hơpuă rơkơi bơnai ñu tơjŭ pơdai wơ̆k kơtor, pĕ boh get pơpha brơi kơ ană plơi ƀơ̆ng hrŏm. Ană plơi mơak biă djru rơkơi bơnai gơñu pơdơ̆ng glaĭ sang dŏ prŏng hloh glông hloh, čơkă ƀing ană anet gơñu giăm či tơkeng rai.